Nan soahng kan me kitail wie lellel nan sampah wet. Rotorot de doadoahk en imwintihti e laud seli wasa koaros. Ahpw Koht emen me kitail wie kaukaudok, me kitail koasokoasoia mware, me kitail sohte kilang ahpw kitail kamehlele oh kitail kilang lipwen rehtail. Koht et me kapikadalahng oh sampah. Sapwellime mahsen kasalehiong kitail wasa kan, soangen kadehde mwaren kohdo. E kasalehiong kitail Kauno kin ndahte kihong aramas nan pohn Sehdan ansou me re ketihwo. Okay, so, kitail kin wadek pwe kitail kin panousang loale, kapwung loale atail mour, pwehki ihte Koht mwo. Mwehi wekila, ahpw mour ka duduwehte, kasongosong ka duduwehte. Okay, ihte mwomwe ka me wekila, de dih me wekila. Ahpw ihte Koht mwo, oh soahng kan koaros me kitail kin lel, e wiawihongehr mehteikan. Atail mohngiong, mwohn Koht. Okay, Roman 10, iretikitik 17. Mahseno pwe atail pwoson en kak kehlail, sorry. Tohk emenemen. Pwe ma I pahn kilkilehki ahi mour en souleng nan ansoun kiewo kin mwehi wet, pahn tohkala souleng, Sehdan kin raparapahki elen alidipih kitail. Eri mehmen kokohn me, oh, I luwet, ahi re men kelehpwki omw luwet, kitail luwet. Kauno e roson, e powehdi sampah. E powehdi doadoahk en imwintihti. Kitail kokohn me kitail luwet, reach out, koasoiong, kohlda seli mehteikan. Okay, pwe kitail en group en prayer, ahpw group en wia mehkot pene, pwe kitail en wia kekehlail pene. Atail pwukoa kakehlaka iang atail souleng kan nan mwehi me kitail ketin ieias loale. So I pahn wadek nan Keriaun Chronicle 7. Keriaun Chronicle 7 I pahn wadekedi. Ni nanmwarki Solomon a kairala sapwellime loulou, kisiniei ahpw kohdihdo sang nanleng, oh isikada meirong ko me patohwandahr. Okay, ma koasokoasoia duwen ah wiadahr tehnpas sarawi en Koht, ih uhd wia ah meirong men kapingohng Kauno. Me re patohwandahr oh lingaling en Kauno ahpw kadirehla nan tehnpas sarawio. Pwehki lingaling en Kauno a kadirelahr nan tehnpas sarawio, samworo ko sohla kak patohlong loale. Okay? Ni wai o koasokoasoia presence of God. Mwohn Kauno tiada nan tehnpaso. Okay? Ni ansou me mehn Israel ko kilangada kisiniei en pwupwidi sang nanleng, oh maraino kadirehla tehnpaso, irail eri poaridi pohn taht takai en nan kehlo, oh pwongih Koht, oh kapikapinga ih pwehki sapwellime kupwur mwahu oh limpoak poatopoat. Okay? Kakehlaka kitail, kitail kin sarawi, kitail kin kohdo nan tehnpas sarawi. Wasa kaskasalehiong kitail ni arail kaudok, Ngehnen Koht ketidihdo sang nanleng, tiada nanpwungarail. Okay? Tiada nanpwungarail me re ese me Kauno ket nanpwungarail. Solomon oh aramas ako ahpw ketin wiahda ar meirong ong Koht. E ketin meirongkihla kou 22,000. Okay? Oht ngoul, sehse nda ni Pohnpei. 22,000. Oh sihpw 120,000. Ni duwen meirong en kaminimin. Ih duwen Solomon oh aramas ako koaros ar kasarawialahr tehnpas sarawio. Samworo ko patohwasa me kileldiong irail. Oh mehn Lipai ko sohpeilahng irail. Kapikapingahki Kauno neirail keseng kan me Nanmwarki Depit ketikihong irail en kokoulki. Sapwellime limpoak me poatopoat, duwen me Depit koasoanehong irail samworo ko, pwuhk sarawi ni duwen aramas ako ar kesihnenda. Solomon eri kasarawihala nan warangen kehlo, wasa kis mwohn tehnpaso. E ahpw ketin wiahda meirong isihs kei wasao me pwonte meirongen wahnsahpw oh wien mahn akan me wia meirongen kaminimin. E ketin wia met pwehki pei sarawio, bronzo me mwohn tikitikiong mehn meirong ko koaros. Solomon oh mehn Israel koaros ahpw wiahda sarawien impwal erein rahn isuh. Aramas tohto ie me kohla wasahn, oh me kohsang wasahn Koten Amath ni paliepeng, oh sang ni irapen Isip ni palieir. Re wiewiahki kasarawien pei sarawio erein rahn isuh. Oh pil erein rahn isuh sarawien impwal kan. Re wiahda ehu sarawien kahrehla ni kaimwiseklahn rahno, oh mandahn rahno ni ke-23, rahnen sounpwong keisuh. Solomon ahpw kadarpeseng aramas ako ong arail wasa. Re ahpw pereperenki kupwuramwahu kan me Kauno ketikihong irailehr sapwellime mehn Israel kan, ong Depit oh ong Solomon. Okay, 11 mahsanih, mwurin Nanmwarki Solomon ah ketin kaimwisekalahr koukoupen tehnpas sarawio oh tehnpaso, e koasoanehdi koaros, oh ah koasoandi koaros pweidahr oh nekier. Kauno ahpw ketin pwarohng nihpwong oh mahsanihong, I rongehr omw kapakap, oh I perenkidahr tehnpas wet, ah wialahr en aramas akan arail wasahn mehn meirong ong ie. Okay. I pahn widihte ma wasa I men kakehlakahkin kitail kesempwalen momourki mour me Koht e karonge kitail loale. Kauno e wia peidek ehu wasa kis ong Depit. Ma pahn wie memeir nan ihmwahu, ah pohn sehse tehnpaso. Depit eri pwururkihda pahn kou tehnpas sarawio, pein Kauno pil kauhdi me soh kaidehn kowe, ahpw noumw pwutak Solomon. Okay, so wasahn wadawad kasalehiong kitail me Solomon kauwada tehnpas sarawio, ni 11 me I ahpw wadek, e koasoia nekier, ari e wia kasarawiepe, Kauno pwarohng. Kauno pwarohng, Kauno mahsanih me e perenki. Okay? I rongehr omw kapakap, oh I perenkidahr tehnpas wet, ah wialahr en aramas akan arail wasahn wia mehn meirong ong ie. Eh? Kilang, nan mwehi et, ele, kitail koaros sohte kak kauwada imw sarawi. Ahpw pil mahsen en Koht kadehdehiong kitail me kitail me wialahr tehnpas sarawi ma kitail ipwsapahl. Ata mihmi en kangoangehiong kitail men encourage kitail nan kuloak wet, I koarohng 12 likapwung pwong, kuloak en Hawaii, so pwaren mesei kat pil men meirlahr. Ahpw mihmi en kakehlakaiong kitail, kitail en mwohniki Koht, kitail en poaden kapakap, kitail en mourki mour me pahn irongidihdo sang nanleng, e peren. E peren oh men ndaiong kitail me pwungki dahme kitail wia. Okay, kahrehda I kakehlaka kitail, kitail wie doadoahk ong Koht, kitail sohte wie doadoahk ong aramas, kitail sohte men likisansal mwahu, kitail sohte men moahlki, ahpw kitail wie doadoahk ong Koht. Pwe ih kahrepen ahi eker kitail en kapakap. Awa 24 nipwong nin rahn ma komw kak kaisihsol, kaisihsol. I men Koht en tohng kitail. Ma Koht tohng kitail oh perenkin kitail, e pahn doadoahngkin kitail. Ihs kitail? Koarusie sohte lipilipil. Ngehi sohte koasokoasoia mwomwohdiso. I koasokoasoia ehuehu kahlap, ehuehu mour. Dahme I ndahki sohte koasokoasoia mwomwohdiso, a kitail kin uhn mwomwohdiso, eri kitail kin eri oaralapialahr dahme Kauno mahsanih. Okay? Kitail madamadau en aramas, mwekid en aramas, e weksang Koht. Kauno, I kin kalap koasokoasoia me Kauno irongwei, e irong emenemen kitail. E sohte group-ih kitail pene nda, oh, pwungki pwihno pwe irail pwihn en kaunopada. Oh, sapwungki pwihno pwe irail pwihn en mwo, mwo, mwo. So, Kauno irong emenemen kitail, ni duwen atail piladahr me kitail pahn wiahla tehnpasen Koht. I am a house of prayer. Okay? Tehnpasen Koht, paliwaromwen. Komwi oh ngehi, kitail wia house of prayer, kitail wia house of God. Okay, ese me Sises wokih irail kan me netinet nan tehnpas sarawio. Pwehki dah? Arail motive sapwung, re tengetenge mwohni, re netikihla me mwahu kan, a me sakanakan kan re wahda arail meiran. So Kauno ongiong, Kaun Sises mwoahl. Okay, widekihdi neirail me dahlen netinet neirail kin kohn mwohni kan, wokih irail, kaus irail iei nan tehnpas sarawio. Okay, so rahnwet Kaun Sises kamangaila ong koarusie, ohl, lih, pwutak, serepein, seri. Mehmen kihong Sises ah mour e wiahla tehnpas. So dahme I songosong en ndaiong kitail, kadehde mering e kin wia kilelen kadehde kapw. Re wiewia nim, pwihno kauwada nim. Okay, re kauwada nim. Re wia arail meirong pohn pei sarawien. Re wia arail meirong, re wahdo mahn. Kita soh, kita kihong Koht atail mour, paliwaratail kan wiahla meirong. Okay, meirong, isi koasoia eri isikasang. Isikasang, ih me kahrehda kitail pahn kin kapakap, Maing Koht, isikasang. Isikasang dahme I wahdohng komwi. Isikasang dahme momour loalei me samin. Kilang, atail pwukoa kihong Kauno en isikasang. Okay, ma kitail pahn kohnda dipatail, kohnda atail sohte tari nsensuwed loale, kitail pahn mehkihla dipatail, kitail pahn mehlahn aramas sowar. Kitail sohte konehng mehlahn aramas sowar, pwe Sises kihsang dipatail kan. Okay? Nan wihk et soh I kapakap ong nohno, I rongorong padahk kan koasokoasoia kamwahupen nohno soahng kan, soahng kan. I kin kalap testimony ki. Kupwur me I kin kalap testimony ki ngehi oh ahi peneinei sohte mehkot mwahu reht. Ahpw Kaun Sises. Kaun Sises ketilong kamwakelehda tehnpas me samino, pwehn pein ih en kak doadoahngki. Kitail pahn men wiahla soahng kapakap me duwehte ma. Okay, nan story en Solomon, e kohkohla oh e sapeikiongda Koht. Pwehki ah pwopwoudkier Koht en, I mean, lih en liki kan me wahdo kei pwoson, pwehki ah pil openda ong koht teikan. Ahpw ehu story tohrohr mwo. Dahme I men kanekehla wadekohng kitail. Duwen Kauno ah kupwur perenki dahme wiawi, e kauwada tehnpas sarawi. So ma Kauno kupwur perenki doadoahk en Solomon, e kauwada tehnpas sarawi. A rahnwet I koasokoasoia me komwi oh ngehi kitail wiahla tehnpas sarawi. Uhdahn Kauno pahn perenki kitail, ire men pil kasalki. Pwehki aramas tohto depe me sohte kihong Sises arail mour, pwe en ketilong ih kousoan. Okay, pwe en kasarawihala mour, wiahla tehnpas sarawi, wasa mahsanih, I rongehr omw kapakap, oh I perenkidahr tehnpas wet. A wiahla ahn aramas akan arail wasahn wia meirong ong ie. Okay, pwehki komwi. Omwi loalopwoat, omw peneinei pahn kohdo. E koasokoasoia aramas akan. Okay? Soahng kan me kitail kin kakehlaka kitail souleng, eh? Pak tohto kitail kin kak dahte litikitikla. Okay, short temper, de nsensuwed, kitail dahte koaso atail pwoson. Ahpw I men kitail en tamanda me Kauno perenki Solomon, pwehki e kauwada tehnpas ehu, oh e loiong mehteikan arail kohdo reh, irail iang kaudok. Eh? Ma Kauno eker komwi, e keieu e perenkin komwi, pwe komw mweidohng paliwaramwen en wiahla tehnpasen Koht. Keriau, ma komw papah Koht, e pil inenen perenkin komwi, pwe komw mweidohng aramas teikan ren kak kohdo reh, pwehki pilipil en papah me komw wia. So I men kakehlaka kitail pwe kitail mehn Pohnpei, kitail ahnla me, oh wahnpoaron kan, oh apostle kan de sounkalohk kan de misineri kan. Ahpw soh, maing. Ohl, lih, pwutak, serepein, seri, koaros me ipwsapahl, re wiahla tehnpasen Koht. Okay, ma kitail peki mahkki de patohwan kitail lukehlong en ketilong rehrail, rehtail. Eri, atail pilada kitail en wiahla paliwar me Koht kousoan loale through us, pwehki kitail, Kauno uhd wahdo mehteikan. Okay, de pil pein kitail te openda nan imwatail kan, de pil rent wasa kis pwe aramas en kohdo rehn Koht. Kakehlaka kumwail akan me church planting de wia ministry nan mainland. I kalahngankihong Koht. Okay, pwehki amwail wauneki pehker kan me mi pohn amwail mohngiong, diren sacrifice. Okay, I pahn anahne, ngehi oh ahi peneinei pwain rent de fellowship wet, fundraising ahpw pwe mie mwohni, de pil meirong, tithe, offering pwe mie mwohni ong church, pwe sen kak rent. Okay, I pak doadoahk ka tohto kapwang. Okay, dahme I koasokoasoia, e tohto kapwang, e sohte kin kaperen ansou koaros. Ahpw men kakehlakahkin komwi me Kauno kupwur perenki. Okay, nan mwehi Solomon nekier, nan mwehi tata. So me iet pak kitail kin discourage, oh. Ahpw men ndaiong uhk me Kauno kupwur perenki. Kauno kupwur perenki, e pil pein mahsanihong kitail dahme katepen atail pahn gain the whole world, ale paien sampah kan, kitail ahpw luhssang komour patail de keting patail me awiawih kitail. Okay, kitail en dehr nekinekiwei nan soahng kan me loangen mwet pahn kauwehla. Ahpw kitail en invest de padowei, padowei duwehte meirong, pwahtietwei, nantihong nan mehkan me pid wehin Koht. Okay, komwi oh ngehi ata ehu dipwisoun mahwen iei helmet of salvation, lisoropih atail mour soutuk. Sampah sohte iang lisoropih lisorop me komw lisoropih. Tamataman me ni ahi mour soutuk, ma I mehla rahnwet pahn kohla nanleng. Koasoasang ia, ahki ipwsapahl, lukehlong Sises en kaunda ahi mour. Okay, kahrehda mwohn ei pahn mehla, I kak ese sang ni ahi pwoson dahme mahseno mahsanih, oh wekila kan me Kauno wahdo. Okay, nan atail mour. So I men kakehlaka kitail me soahng koaros kitail wiahiong Koht, nerir, oh pil meirong kan me sipala. Mouren papah Koht, mouren meirong. Okay, ma sohte atail meirong loale, eri, kitail sohte iang kapereni Kauno. Pwehki mouren, nda mouren meirong pwe ih kahrepen ah mahsanih, mehmen me men idawehniehdo, a pahn kihdi ah mour. Okay, iretikitik 13 mahsanih, ni ansou ehu me I pahn katokehdi keteu de kadarodo locust kan pwehn kangala wahnsahpw, de kadarodo soumwahu lusulus ong nei aramas akan, a ma re pahn kapakapohng ie oh koluhla oh sohpeisang me suwed re wiewia, eri I pahn rong sang nanleng, mahkohng irail diparail kan, oh I pahn pwurehng kapaiada sapwarail kan. I pahn sinsile tehnpas wet oh nehda. Okay? Inou me. Inou me. I mihmi en kakehlakaiong kitail pwehki sampah wie susuwedkihla drakono, Antichrist, kadaradahr likamw sing kan. Okay? Ngehnen piti, ngehnen pitihedi wasa. Okay? Ma ke pahn wadek nan Kaudiahl 16. Kapingiping kan, one world government, me I kalap koasokoasoia nan ahi video kan. Soahng ka duwehte suwed ka wie susuwedla. Kauno inoukihdier masuhmwahu lusulus, the locust, okay, pandemic, corona, lehk lapalap, rerren sahpw, siniei, typhoon, tornado, soahng kan me pwihn en one world government kak adaneki climate change. Irail me wia widing ka iet, re kak adaneki me e pein wiawi. Okay, Mother Nature ape. Kitail souleng, kitail sohte iang kamehlele Mother Nature. Okay? Ahpw wasa mahsanih, ma kitail lel nan soangen irairo, a kitail tamanda Koht, kitail kapakap, kitail koluhla, sohpeisang suwed, oh wiewia me mwahu, a pahn ketin karonge, inou ieu me. A ieremen kitail lel soahngo, a kitail kiewekla. Okay? Kitail dahte pwakiewei dahme sampah offer. Pwe kitail masepwehk, de kitail mi pahn kalidu. Eh? Pahn kalidu en idangawei. E koasoiaier, lusulus, soumwahu lusulus. Okay? A pahn kadarodo locust, locust duwehte soangen mahn akan me kin kangala wahnsahpw ape. Okay? Ma atail wahnsahpw kan sohte pweida pwehki keria, ma soumwahu kohwei pohn aramas pwehki keria. A mahsanih, a ma kitail aktikitikla, kitail eri kapakap, koluhla, sohpeisang dihp. Kilang, e koasoia sohpeisang dihp. Sohpeisang dihp, a pahn karonge. A pahn karonge, a pahn pil wonehda sapahl, inou kei me. Inou kei me, ih me kahrehda, I wie pangpangin nan ngenetail. Ansou me kitail kilang doadoahk en imwintihti wie lalaud, ieremen iangedi. Ahpw keidohng Kauno keren, karanih Koht. Okay, karanih Koht. Wiahda atail kaisihsol, wiahda atail kapakap. Karanih Koht. Ehuong Kauno laudla, kalaudehla. Soikasang kitail dihp pwehki e inoukihdier. I pahn sinsile tehnpas wet oh onopada. Onopada I en rong kapakap koaros me pahn wiawi wasao. Wow. So kitail me kih. Kitail me kih, ansou me pingaping kan, rotorot kan, ia government koasokoasoia blackout. Daio blackout? Ih kahrepen arail pahn men create. Duwehte re misihnialahr mehkoaros. Okay? Oh neitail telephone kan 5G, CD kan me re wiewia, re wialahr en electronic ape pwehki pwe re, oh ioh re men soang ka blackout, daio blackout? Mehn China kak mihmihte, neirail nuclear weapon kan, neirail dipwisoun mahwen kan advance. Re sohte anahne sokedi nan pwelin Amerika. Re kak mihte nan sapwarailo irail kadar. Weapon kan me pahn blackout duwehte sohla lioal. Medewe ma sohla lioal, nta sohla live, sohla telephone, ma ke mi nan Cincinnati ape me kin snow. Dahte pahn wia ansoun snow? Okay, a ma kitail mihmi nan California ape me kin karakar, ansoun karakar ke anahne aircon ma soh ke pahn rongala oh mehla. Blackout wadwadki sohte lioal. Okay, rotorot. Ih soangen kendo ka, soangen kendohn kaunda sampah me mihmi rehn one world government. Ih wehwehn Sises ah mahmahsanih me ansouo pahn doar, kahpwal pahn laud, kahpwalo sampah saik witness, saik tuhwong, kahpwal me kohkohdo ansoun Great Tribulation. Me kahrehda ansou wet komwi oh ngehi anahne kehlail, keido rehn Sises. Okay, e mahsanih wasa? Ma re pahn kapakapohng ie, koluhla, sohpeisang suwed. Kaidehk atail wie kapakap. Okay, pwe koluhla kaidehk soangsoangki ahi soutar. Koluhla wadki sohpeisang. Sohpeisang suwed, oh sohpeilahng Koht. Karanih Kauno, a inou kan pahn kak work rehtail. Okay, koapworopworki me sohte mehkot me suwed, me mie manaman pohn kitail souleng. Ahpw ma lel kitail, Kauno men kitail en poadpeseng oh koapworopworkihla ih nan ansou apwal. Pwehki e inoukihdier, loukes pahn mie, soumwahu lusulus pahn mie. Okay? Lusulus te kak karasaiong corona, pwe soahng na mawia. Rahnwet kohla ngehi idek iahd ahi nohno pahn pekederla wasahn kolo mwo nan morgue dene. Oh, corona pil ehu pwurpwur kohda. And so what? Okay? Nohno mehla mwohn story en corona, a pil pwurpwur kohda. A re pahn soangen pil ehu idingohng aramas ren mask, ren dohk. Okay? So, soahng pwukat Kauno ih wahn dahme kitail rongorong. Ma kitail koluhla, ma kitail kapakapohng ih, soangen loukes, soangen wiepe ka, me poison en sampah pahn kohiong kitail, a pahn sohte lipwo, pwe a pahn ketin karonge. Okay, keieu atail goal nan mour, atail kendohn mour, kitail pahn men please God. Kitail pahn men kaperenih Koht. Pwe ma kitail men kaperenih aramas, eri kitail momour mwohn koaros mwohn Koht. Okay, nan Jeremaia 17:5-6 wasa ko komw kak wadek. E koasokoasoia duwen keria pohn aramas akan me kin men liki aramas, koapworopworki aramas. Okay? A ma kitail nan soangen kahpwal me re koasokoasoia ehu odon renda me pahn doaresang corona. Kitail pil men koasokoasoia pwehki udingen tepel. Ahpw dahme ndinda, kitail sohte kak tangasang. Kauno mweidohng en kohdohng kitail pwe mehn kitail en tangalahng Koht. Sohpeisang dihp oh tangalahng Koht. Ansou me kitail tangalahng Koht, nan atail poaden kapakap, soikala dipatail kan, wadawad. Oh, kitail pahn duwehte me kitail wadekadahr. Ansou me Solomon wia meirong, ih wie kapakap, Kauno pwarohng. Oh, Kauno pwarpwarohng seli diren aramas, maing ko. Rahn pwukat Kauno pwarpwarohng seli aramas nan sampah wet pwehki solahr ansou. Ma kitail pahn pohnsehse Koht, e sohte pahn pwarohng kitail. E inoukihdier nan Seims 4:8, draw unto me. Kohdo rehi, I pahn keiwohng uhk. Okay? 16 mahsanih, pwehki ei piladahr oh kasarawialahr ni duwen wasa me aramas akan pahn wia arail kaudokiong ie kohkohlahte, I pahn sinsile oh apwapwalih kohkohlahte. Inowo doke aramas me kapakap oh sohpeisang dipe. Kaidehk aramas koaros. Me kahrehda ma kitail pilada pohnsehse Koht, sohte soangen inou mwahu ka atail, kitail sohte iang sohsohki. E ong irail akan me sohpeisang diparail. E ong irail akan me kapakap, peki mahk diparail kan oh sohpeisang, okay, diparail kan. Ma ke pahn papah ie ni loalopwoat, duwehte samwomw Depit. Okay, Kauno wie koasokoasoiong Solomon. Wie panapanawih ma pahn loalopwoat duwehte Depit ah loalopwoat, kapwaiada ahi kosonned kan oh wiewia mehkoaros me I mahsanihong uhk, I pahn kapwaiada inou me I wiahiong samwomw Depit, ni ahi mahsanihong me kadaudoke kan pahn kakaun Israel kohkohlahte. Okay? Pwehki Kauno masamaski Depit, nanmwarki Depit, e wiahiong inou wet me kadaudoki, kadaudok, generation, kadaudok en Depit pahn wie kakaun kohkohlahte. Okay, pahn kapwaiada inou me I wiahiong samwomw Depit, ni ahi mahsanih me kadaudoke kan pahn kakaun Israel kohkohlahte. Okay, kitail kin mie koul me nda, Jesus, Son of David. Pwehki Sosep e wia kadaudok en Depit, nan Sises ah pahpa pohn sampah wet. Through Sises, inou me Kauno wiahiong Depito, I men nda kadaudok ehu pahn poatopoat kohkohlahte. Kitail pahn wadwadek story en Solomon, e saloalopwoatla. Mahseno me Kauno wiahiong Solomon, katakatamankihong ah inou ong Depit, e koasoia kadaudok omw pahn kakaun kohkohlahte. Ihs me fulfill, ihs me kapwaiada inowo? Sises. Okay? Sises kadaudok en Depit. E kaunda. Ansou me e pwoula, e iasada, e kaunda nanleng, sampah, pahn sampah. Kitail pahn wadek nan Kaudiahl e koasokoasoia duwen sohte me warohng, open the scroll. Sohte me warohng pahsang pwuhko. Okay? Me tohnleng kan wadek oh kadarkihdo kalokolok pohn sampah wet. Sohte me warohng. Eri, John koasoia ni ah wie soangsoangki sohte me warohng, tohnleng en ndahng dehsang. Pwehki the one who was slain, ih me pwoulahro, e iasadahr, e powehdier, soh warohng. Okay, so Kaun Sises, ansou me kitail pahn wadek nan Kaudiahl e koasokoasoia, e kin open scroll 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a manaman tohnleng kin act, e kin wia dahme wadawadahn nan ehuehu scroll de nan page en dahme e open o, mehn wadawado. Wia ntingdi en kalokolok me kohdihdo pohn sampah wet. Dahme I ndinda, inou me Kauno wiahiong Depit, tohtohn physically, nah seri kan sapeik seli. Through Sises ni palingehn, kadaudoke. Okay, kitail koasokoasoia Depit, kitail koasokoasoia pwoson me inherited, me passed down generation to generation. Me I pahn nda physical, physical duwehte uduk. Okay, ngehi, ei pahpa Permenso, ah pahpa Kandido, Kandido I sehse ihs ngoh ah pahpa kan, iri rapdahwei, physical mwo, aramas mwo. Aramas ipwiki aramas. Okay, ma kitail pahn kohla nan Abraham, Jacob, okay, Isaac. Ni palingehn mwo. Pwehki dah? Faith. Peneinei ni palingehn. So kitail koasokoasoia Nanmwarki Depit, kohdihdo rehtail, e Kauno inoukihdier ah keinek pahn kakaun Israel kohkohlahte. So Nanmwarki, I mean, King Jesus, e ketido, e pwoula mwekid me e ketin wiahu, e lelohng koaros me wiahla Israel ni palingehn, iei komwi oh ngehi, kitail kakaun kohkohlahte. Komw pahn wadek nan Kaudiahl 12:5, 6, pil Kaudiahl 1:5, 6. Kaudiahl 12:10, iretikitik 10, iretikitik 11. Okay, Kaudiahl 1:5, 6. Wasa ko koasokoasoia duwen Kaun Sises e wudengkin kitail sapwellime nta, oh e present us, e kilang kitail semeo, oh kahdangkin kitail nanmwarki oh samworo. Okay, so ih me wasao koasoia, e koasoiaiong Solomon, ma ke pahn loalopwoat, inou me I wiahiong samwomw Depit, I inoukihong Depit, me kadaudoke ko pahn wia kakaun Israel kohkohlahte. Okay, koasoiaiong more physical. A spirit through Jesus, komwi oh ngehi ma kitail ipwsapahl, ih kitail me Israel. Oh mwekid me Sises wiahu, e wiahiong kitail nanmwarki, wia dahkot nanmwarki, mie authority, mie authority, mie pwung, mie pwung. Kahrehda kitail kin kapakap en mie atail pwung nan sampah wet. Adam Ihp, ira kapikipikdahng Kaun sapwellimen Koht kapikipik kan. Ira sapeik, a Sises ketido pwoula nan dewera, kohla nan hell, ale kihong. Ansou me e pwuradahdo nan Madiu 28, manaman koaros kohiong ioier. Nanleng, sampah, kohiong ioier. Me kahrehda kohi wiahda nei tohnpadahk. Okay, manaman me kohdiong pohn Krais de me e pil wale, me tepel wie kakaunki sili aramas kan. E kapwurpwurong Krais, Krais eri kihong komwi oh ngehi. Ih kahrepe me komw pahn wadek nan Kaudiahl 1, 5, 6, 12, 10, 11. Okay, wasa ko koasokoasoia duwen Kaun Sises widengkin kitail ntah. Ih eri kasalehiong kitail Sahmo, Koht Sahm. Ih eri kahdaneki kitail Nanmwarki oh Samworo. Samworo wadki tawarohng, kitail sohte papah, kitail sohte sasaun siniei o. Menia siniei? Nan atail mohngiong, we are the temple. Ke solahr anahne kohla Israel ape, pwe ken sousiniei nan tehnpas sarawio. Ma komw ipwsapahl, sousiniei nan omw mohngiong. Wadawad, kapakap, e ieiang Koht, Kaun Sises kamangaila. Me kahrehda emen emen aramas en alialu seli, kitail sohte anahne sarohn dihp, kitail sohte anahne mwarmwaros, I pahn mehla de I pahn ngehi. Ma mie mwaros ieu mihmi rehtail, mie masepwehk ieu, mie soutar ieu, kitail kokohn pwehki dihp. Me kitail koaros ipwidi dihp, kitail anahne koluhla wiliakapw sohpeidohng Kauno. Ni duwen atail wadekadahr, if my people, okay, ma nei aramas akan koluhla, sohpeisang arail suwed kan, oh kapakap oh sohpeido, I pahn karonge. Okay? Me kahrehda kesempwal, kesempwal. Atail pwoson en tep, kitail anahne koluhla. Mehlel me Krais pwoulahr, kitail sohte kak ale mwahl ma ke pahn dipatail kan. Kilang, padahk tohto I wiawi. Then, kitail ronge Krais pwoula, so what? Kitail pahn sehse lipwo, sohte ese lipwo, lao kitail koluhla, wiliakapw, sohpeisang dihp, mweidohng Kauno atail mour, kitail pahn kak ese me manaman lohpwuo e kin wekidala mour. E kin kaipwihdi kupwuren Koht. E kin kauwehla doadoahk en tepel me kitail tikida loale oh kin liduwih. Okay, me I pahn sohte rongorong tohnpadahk pai ahpw sohte koluhla wiliakapw, sohte pak ehu, mour wet pahn wiahla tehnpas sarawi. Amen.